bueno, hagamos esto. Vamos a la acción. Este es mi último día en esta prueba de Overwatch gratis, que arrancó desde el 18 del mes que está en curso, de noviembre del año 2016, y va a estar hasta el 21, o sea, hasta el lunes. Pero bueno, el lunes estudio, trabajo y entonces no tendré tiempo. Así que bueno, vamos a disfrutar de esta última partidita por acá. Y si me va mal, oh, ya me quitaron el sol. ¡Dime! Bueno, vamos a ver. Observatorio, vamos a ver qué puedo colocar por aquí. Reinhardt. No, vamos a ver. Para. Bueno. Vamos a probar con Diva, vamos con Diva. ¡Juego para ganar! Bueno muchachos, esta ha sido una experiencia increíble la que ha tocado con el Overwatch en esta versión gratuita ofrecida por Blizzard en este fin de semana. Entonces, bueno, aquí andamos. Oh Dios mío, estoy fusilado, qué vergüenza. Ha sido un gran obsequio, digamos que para mí Blizzard se adelantó con la Navidad y bueno, nos ha obsequiado el regalito, este regalito de que es el jugar Overwatch, que sea 3 días totalmente gratis. Oh Dios mío, me fusilaron de nuevo. Bueno. A ver si ya se está ocupado uno del ligero. Ah, sí, ya está listo. Este es el tipo. Bueno, con este sí me entiendo mejor, ¿ves? Así que bueno, ahora vamos. Somos soldados. Bueno, vamos a ver qué se puede hacer aquí. No creo que haya mucha chance, pero bueno, ahí vamos. La esperanza es lo último que se pierde. Bueno, quisiera dar mi agradecimiento a la gente de Blizzard por habernos obsequiado estos 3 días de juego. ¡Ja! En tu cara. Nos fusilaron. Bueno, ok. Gracias a Blizzard Entertainment por habernos obsequiado estos 3 días de juego gratis. Para gente que está como yo, que no podemos comprar el juego, a pesar de que lo hayan bajado por el Black Friday. Lo colocaron en $35 la versión Origins, que estaba costando $60 originalmente. Oh, Farah. Y bueno, la bajaron a $35, de 60 a 35. Bastante bien. Ha sido tremendo regalo, pero bueno. Hay personas como yo que no podemos comprarlo, no podemos tenerlo, así que bueno. Me conformo con estos 3 días. Bueno, ha sido fantástico y a disfrutar. Oh, no, esto. Aquí no salía nadie conmigo. Todavía sigo vivo. La carga se acerca a su destino. Rayo. Derrota. Pero vamos otra. La jugada de la partida. Kick card. Buena, Reinhardt.
llévate el épico, papá. Denle el épico. Ah, rayos, se lo llevó Épico. el Hanson. Me honras. Bueno, la verdad, una vez más, gracias Blizzard Entertainment por estos 3 días. Y bueno, vamos a otra partidita.